Tras una larga competencia en la versión 57 del Festival Vallenato, un barranqueño logra llegar a la final en el Parque de la Leyenda Vallenata. Jairo de la Osa, acordeonero profesional, logra esta posición tras un largo recorrido. Bueno, contento, feliz por todo lo logrado en el Festival Vallenato. Fueron días, pues, obviamente de mucha tensión, de mucha ansiedad, también de muchas ganas de que todo saliera bien. Pero gracias a Dios se cumplió el objetivo, logramos tocar fibra, muy buenos comentarios en Valledupar. Y estar en esa final, obviamente, para los que saben, no es nada fácil. Estar entre los 5 mejores acordeoneros del país es un privilegio que pocas personas se pueden dar y que, bueno, gracias a Dios lo logramos. La competencia fue muy reñida. Como todos saben, son detalles mínimos que marcan la diferencia, porque los 59 acordeoneros que nos inscribimos, pues todos estábamos capacitados para llegar a la final, para coronarnos como reyes vallenato. Entonces, tocó dar el 100, la verdad tocó dar el 100, pero pienso que durante todo el transcurso del concurso, la presentación de nosotros, gracias a Dios, fue impecable. Esta es su primera final y asegura que es de gran motivación, pues fue su quinta participación en esta competencia de acordeoneros profesionales de gran talla. El resultado, obviamente, pues para mí fue el mejor. Ya era la quinta vez que participaba en la categoría profesional. Siempre había llegado hasta la semifinal, no había podido lograr esa tan anhelada final que todos esperan, llegar al Parque de la Leyenda Vallenata. Obviamente que lo vea ya, pues, por transmisión toda Colombia. Entonces, más que positivo, pienso yo que fue el resultado. Se hizo una gran presentación, muy buenos comentarios. Bueno, de verdad quiero agradecerle a toda mi gente de Barranca Bermeja tanto apoyo. Lo vi en llamadas, mensajes, en redes sociales. Un barranqueño que deja en alto el nombre de nuestra ciudad y que es motivación para todos los niños y jóvenes que inician este lenguaje del folclore musical en estas tierras vallenatas.